Олимпаг резервы спортивон скъолайы ахуырдзаутӕ та равдыстой шпагатимӕ архайын куыд хъӕуы, уый. Скъолайы ацыд атаман Огъуаты Константины номыл ӕрвылазон турнир. Уый уыд фыццаг дунеон хӕсты архайӕг. Хъысмӕт ын иу ӕмӕ иумӕ дыууӕ хатты фадат нӕ радта йӕ хъӕбатырдзинад равдисынӕн. Ӕрыгонӕй не мзӕххон ацыд дӕсны бӕхылбадджыты ӕмӕ фехтованийы курсыты. Архайдта ӕппӕтуӕрӕсеон олимпиадӕты, сси уӕлахиздзау ӕмӕ призер. Огъуаты Константины номыл ӕрвылазон турнир ӕрбамбырд кодта 70 спортсменӕй фылдӕры. Мадзал сарӕзтой Теркаг ӕфсӕддон хъазахъхъӕгты ӕхсӕнад ӕмӕ национ ахастдзинӕдты министрады хъӕппӕрисӕй. Уӕлахиздзаутӕ хорзӕхгонд ӕрцыдысты майдантӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Фехтованимӕ цӕуын цыппар азы. Гыццылӕй мӕ кастӕн телевизорӕй куыд февдисынц, уымӕ ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕци. Ер низ цӕуы ӕмӕ низ цыди мӕнӕн соревнованитӕ дӕр нӕ уыди, уый тыххӕй отменяться кодтой ӕмӕ ацы соревновани тынг ӕххуыс кодта кӕрӕдзиимӕ фӕхӕцыдыстӕм.